Bakakal TV, télé askan wi. Bakakal TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakal TV. Alors, salamu aleykum Djily Sène, ngarme kadi ɗum à Bakakal TV, Mbaye Sène photographe. Nene Djily, calel keke manam miñade walla miñinote? Kono ke wamulande miñen ten, miñam ten no faltarangami kala Dakar, komi tax ine saqanañe maxey waxano ten no élevage julaas moom maxey ten na feeña. Sant an ten a rooga paax no coté le lamtano xato na ndefu ye manam no wallu lam na kan lam. Ndax ko lamin, ndax ko jangin, walla ko rimel soɓin no mbin fapof walla no mbin yayof? Wamole kam fe soɓin no mbin fapof bo mecon na ko in jeganga jaxlan axama xay ten xoy ka um jang may to faaxe ten ala kam regi taxala faaxe. Kon wamo leye manam kam fe soɓin ga a ta fiya yona fo ten, te fiya a laxame neke wata neke neke fo keke jala. Keke fo keke fo keke jala quoi. Jeyinu ke wagoona no mba rok ten iyo. Djily, manam o kiin soɓiɗ anga xane a ref no jafe jafe, manam walu cat wala walu rab wala walu jinne a. Djily, o kiino xaaga namo fiya fo ten? Iyo, no walu cat, walu jinne kaga de wamo leye o kiin ana gara ɓisaɗe itim ɓisaɗe itim wamo leye ana reta ndikol me xaj ken ke xaj ken. A manam bata jongorta xana wod pelek ma. Kawat ka leerong ay ñaan, leerong a xeñen te faru rabo wala cato wala jinne yo kay o rokiid ona xada me ko xaj ken. A manam a soɓanga oxa ando naye ke jaaxɗan na saax le a qicira place wala o tew oxa ando naye ko bugin to bugiran kene, Djily, koy yoon xaro teen? Qicira place koy, ɗeetluxangaan bo ɗeetloox ka no ndeɓes Ibou kana mi ne waagonga leytu ten kano mairie fema kam moom lamon lekkan. Manam kaga ka nu lam no cosaan fa aada? No cosaan fa aada, qicir rek pour jal. A kaga moom refe problème. No walu tew moom ne waagonga leytu ten on lam kam bukina Sénégal yaam kene ware waago ref ke andoona yee ka xidan wiin we, manam wo andoona ngorole yo, wo ando ke bugana xoxof na kaga ware waro. Manam daal oxu gana teen a jooni jooni xano ɓijit kaga no jooni jooni. To ndabinaxong moom saxaame lorkin ten o kiin. A ko manam ko fi'kan nan nen adiya? Adiya. Wala ndamto yaalum daal? A paax kon a faga leerangame koy bo moƴa ɗaay ten it te leeram o jafle ñaƴa farata yoon. Ta leerange o xene ka bugo tak no farata fo sunna. Farata fo sunna, to ka bug to roga tax ta nana sa o xaƴanga men xaalis o xaƴ yeme of o xaƴ tan leer. Kaga ref ndigil. Waaw, manam a soɓanga xa ando naye ka waro tukki, a jega jafe jafe tukki wala ta waaɗa to a kanamale daal des fois bo a kanamale ando naye ka weegu daal manam. Ta weeg maaga de ye esala bagage to kan yacu fi ten erreur ndik kan refe ka ñofano kene kan ciña. Yo mboke meke. Xamna samano dam bata yura to kaga ka ɓolal ten. Ten ref neke nu nga mbokina, ten ref neke. Waaw, ten ref kene neke. Pan i. Dara ke ka jalel ba mot na jegante fu ndike oxe ka yura fo. Kaga ref ndigil. Jafe jafe na pega no tukki ke xenan na o kiin rek fop fa leer. Cooɗ kinum o kiin a reti ɓogoog ko gara mene rok ten tegano dono men don mo ɓogi. O ɓogoog? Iyo, ɓogoog retana. Manam jafe jafe fo wat? Ona sutwa mene ande mi weke me kino keke kino yipaxama xay lamta xar ɓogem wala ɓogale ka jeg na kaara. Manam xana jeg kata watino yaalum bo yaal ma yele fel. Yegen to o reta. Kaga ref ndigil. Xatoor moofa moof yaga ta soɓi yipa fo yipa fo yaam ne yonga fo. Kaga ref ndigil. Na jegante fe i commencer ka fo ndiiki waxey ga. I ga am ta toqa neke. Axa, kaga ref ndigil. Kene a saxal xaro? Keke o roono. Kene o roono, kene ka nantam o roon mbuday wala waxey saxu tig jafewu. Iyo, tig jafe o te taxu it meke xefaam ne it kam fonka in bo. Manam kene xa jubloxo ten kam ga ta ñiingel a fi'el bagage a yipel tikoorik. Iyo. A a yipel fop ba pare a jeg sécurité anda ye fop a waamo leye ka andoona laga jege sécurité. Non, kon anda ye ke taxna jalo xeke tegin mi adu. Manam daal ko tegin te ɗugu bagage ke fop. Mu ngoog, ku refna o Sénégalais wala jeg jafe jafe wala bugo xenanu rek. Wala mine boog waay tiye ka fa ɗik o fadanga bo mbines xa pepe mi ona lekan. Ona yo'nooxan walu commerce? Walu commerce iyo. I me jik fo jiku. Jik fo jiku. I te place ale ñaaƴe, o buganga te ñaaƴ. Bugna te ñaaƴ, kaaga fop ka ref ka andoona yee ya jamano faaxa waɗe waago ref sax ka andoona yee ka jafe-jafe na in fop no diggante o kiin na jika fo xana jikwa. Parce que ino andoona yee ga i roog ka lasa in xam-xam no walu faap wala no walu yaay wala walu o jangin wala dëgg dëgg waɗe waago mene kene waɗe waago no mana wiga place um wala ta gar bo mo a cikaxanam place ɗik wala fap TV wala donin meɗu. Manam ɓatam fàttali gon le. Djily Sène. Djily Sène, manam wo le o gara meke a soɓa o mokkin keke wala manam kon daal wo manam waga leye xa leŋ oxe no keke waab yo den quoi, no secret feke ten. Secret feke ten moftum mene. Iyo, yaam den nu calcul anga mo waage moof ke kam le. Xa'a, dena moom dena yaca soxla ka ref wiin fangol. Iyo. Manam no ñoowta fo wiin fangol wene tamit aussi. Wiin fangol wene ten refe ko fi ka dan ke o fi dan danan. Ka ande oxe refna meke a jega ke ta moof. Jege ke moof ka jura fa den fangole da leyna de jegu jeg ten jura. Ko yoona fa den. Ten man jaar fangole ke na dan mais ando naye de ngara ngara qaxa fo soow den a ñaana soxla den a ndeta kan gara roko tig yeeq ndoki yeeq mi ñaaƴo fa xoox saka xet bon maak jur ke jur ka gar to a koom fop ka jeg jam to après kaaga yit ka fi'a tig kemtaan am ref sereer no saax la gar bo mi feke refe den a ref bo ñaaƴa bo ma. A Djily xana jong yanaam de. Ke jalnaan kay émission ne yaajero ndax andoona yee ten saqu fangole ka fin ba a ñaaƴanaxam ba a gar meen. A. Iyo. Kaga ref ndigil. Iyo. Kon koy nu nga'a Djily a jega no ke ta waakirluxna neeke bo no lebu ke ta waago gen fa den a leyna secret feke nu nga'a neke nana bon neke ten Djily tena jëfandikoora fo we andoona yee ten ref xa lebu xe, ta ref wiin wa andoona yee ka ref wiin fangool, a ndef wiin o maak, a ndey waar lool parce que ka saq cosaan ne seereer a saqna. Djily leye xene tena jëfandikoora fa den bo machala den fop a andatan ten meke koy oxe refna na Yoff Tongoor i o tena cooxta numéro téléphone um exactement oxu andoona yee buga soɓ meke a Djily gari o soɓin meke ke ta fi'a koy waaga i o maago na Ibou Khady fe gen na Djilass kaga o leŋ laamtika tiran oxu fadna Djilass Ibou Khady ten tewu caɓla mais koy Djily tamit ten tewu caɓle i Ndakaaru Njaay fo ke widuna Djily ka tete o caɓle complètement a ref o yaalum i a ref koy oxa andoona yee ka jala no bagage seereer e a fi'a ten a ref ka andoona yee ka lamin no cosaan num a waagin soko koy a gar meeke tamit a sipin meen a jalta meen a xoya meen wa andoona yee xu refuna rek oxa andoona yee jega jafe-jafe aduna walu a place walu ñaaƴik walu faru rab wala o kiin oxa andoona yee ko jalnuxel wala o kiin oxa na yaqanel wala o kiin oxa andoona yee cat ka adnin. Djily lay daal kaaga moom ana yo'nooxa ten machala ta ref o maag na Ibou Khady fe gen na Djilass. Ibou Khady koy foogaam o leŋ laamtika tiran Sénégal werngel kep a andaan a paax a caaku i kon i ngaranga soɓ mene Djily, Djily a yo'nooxa no bagage sereer no walu ɗeet lakas fo lakas fo lakas i kata lalidaam Djily ka bugaam o jëw yan a jega bagage lakas ka andoona yee ka sutiida kene ke a mi fa Djily nu an koy mi ref xarit xa maraxe i wida adna werngel kep to oxu andoona yee oxey seetaan a Bakakang TV anda ye kaaga Mbaye Sene photographe kaaga ñaaƴa mi ref xarit no xa maraxe i mu o kiin a refna ten mi na sutkan um sutanga o kiin xaye no feet xam suto lakas o kiino kiin koy fo kem tan na talal xam i Djily koy a jega ka ta sutida neke koy a garo gar koy a jaka no xa Mbaye Sene 100% a jeg ka Djily bugaxama gartan Djily koy kata gartan xam andim xaro nu ndeet i ndet to gar i. Iyo, ken gartanan a ke moƴna yomb na adna to a jafeña yit na adna no walu no. No. Iyo, o ngololonge no xa waajala to ñaam kaan to yer kaan. Keke xaro a ɓorta fangool. Waaw, kene a qoɓ door ɓood. U fel. Ten nu nga'o neke i a qoɓ door ɓood. Fangool fop kan dame o golo moƴ laabir. I a lay a qoɓ door o fel ten nu nga'a neke kon koy ke nangna fang rek o leŋ laamtikiran Djily ke xara jala. Keke xaro saax la bog ten a kon. Kene saaku yo. Saafu la andoona yee ka ɓogtel o xon, manam o lay niw, saabu bu ñu sange niw. Waaw, ten rek i. Kene ref foof la bo ndiik, foof la ɓogteena o xon i. Foof la ɓogteena xa qola xe gena rima. O xene ɓogtel o kiin oxa andoona yee ka soga gane aduna i, ten ref neeke nu nga'a neeke buteele le. Kon Ibou, mais secret maya de. Iyo. Coté naaga ke waaguma lay ma. Djily, secret ke maya de. Secret ke i, in way santa ten a roog de, yaam secret moƴe feli wajurof a ñoowa. A yoqtan tig, a faaxtan tig. Iyo, no keke ke waaguma lay ten ne moƴma jala ten te moƴu yo. A ke moƴona jala no keke ten moƴu yo. Iyo, ten refu um jalanga bata mot, yipanong ten ka fadna nene toq. Wo anu njaaƴ o ndelonga yo, wo anu a seemeren mana yo, wo anu tew xana goɗang wala xana ƴufang, um jalnin coɗongo ten o ɗumnin wala o ɗumin ɓeya xot no ɓay jeg le bugtoona no ke moƴna neex ten. Machallah, kon a machallah. Ibou, o kiinoxa andoona yee ka geenu fa ndim, ten na jala no kaaga wala? Kiinoxa andoona yee ka geeno fa ndim, kam fin bo sutanong ɓasi. Axa, kon ka nand ka yeeko. Iyo, ka fe ko fadida ko fadida, yaam soɗaxong saaf le, coɗaxong foof le fo o ley teen. Ndaa ka fe ko yoɗ ɓase yit daku laamtaam teen de. I passer e xan ɓaato ngar teen bo ndiik rek. Ɓasi maak we ga lego o ñaamanga ten mayu, yaal oxe warano ñaam. Yaal oxe sax o ndimong xana jafeñ, wala saafu te refna ba a waagel it, a waa jeg jafe-jafe o fud. A waa jeg jafe-jafe, problème o fud quoi, iyo. Na ke waaguma lay tame tane no affaire fa ndim fa ngeenu fo xa moseer na den keke jaltan ɓasi. Ɓasi ne ko jaltan quoi. Waaw, kon nu nga keke tama ref walu secret fa lakas, kene ref ɓasi. Ten nu nga'a neeke. Ta leya te tig doy waar quoi. Aca, kon waaga continuer i nga. Iyo, ɓasi fe léeg-léeg ko jama to xa fadim wala mosiro rim wala rima ta wata, fadidanga mi ta wat. Iyo. Fadidanga ma te wat, iyo. Fadidanga mi leyame a toxa mi mose rim wala fo ndim ka ɓool wala ka rima ta wata, i jalanga ten na roogu yaal no ɓas feke. Iyo, te geew den de, o mosengano ɓopit xano ɓopit een. Kon a machallah, kon nu nga daal ke Djily sutitna mene, ta ref walu secret ka andoona yee walu fa ndima jala i. A laya koy ten no ɓasi a jaltan, oxa andoona yee mosa fuliro go ɓeef, wo andu mosiro rim, wo andu ko jeg jafe-jafe fa ndim e Ibou lay Djily laya bata jaltuna tigaga xano fi'in no bodu. Machallah i. Keke. A garaxina koy a sutaniidaam o xiiƴ, o xiiƴole koy andim o xiiƴ xara ref. O ƴufa. Waaw, Djily xane ka bugaam o jaaxle, a layaame xiiƴo faam, o faamo rek wala faamo goor? O faamum te ref no xa taxoon rek saaxole ta wona tala. I, o saaxole ta wonortalang. Djily, i ngaranga secret ne xiiƴo leeke, nama demo'oora secret ne xiiƴo leeke? Secret ne xiƴo leeke. Waaw, kana taamala fo ndog ndog. Ndog ndog. O fadid laame manam kam jeg problème a ɗat wala kan coɗel complication wala manam kan topen no maat. O fadidanga um jalananga fo o fino sasaax wamana ngar ci kundurama ten. I njaab ki fadid. Kono xiiƴole jega solo de. Nu nga'a tige oxu wareena ɓis no maad wala o jeg jafe-jafe fo o maad, o caabu warngo fara ciiñ, a Djily leye a jalangaan meeke, wax deg a jega yaakaar e o maad ka seexlu kang. Waaw, kaaga koy secret yumo leyinumo te leyun de. Waaw, oxu andoona yee ko seetaan a Bakakang TV rek, xaƴi yiifof na Djily. Waaw, waago koy ref wiin cosaan i, o ten koy oxey meeke na Yoof Tongoor. Waaw, nu nananga um xalta gon Ibou, o ndeɓum ten ne Ibou a jala kene ta jala i, ta mboga yaay fa leŋ fa faap fa leŋ kut, ta ref xarites comme le leya nuun. Kam leya nuun ne mi ref xarit no mamon ke i, yoona fa den tamit saa su nekk, i fiyana den émission. Kon Ibou ten i nding Djily. Ibou fana de ke waagonga lay teen. Djily ten xewlu xane. I, a bugo gar koy na Ibou Khady tamit, a bugo waxtaan no kaaga. Kan dame comme xalatona no kiin wala no affaire ñaam, o fadanga no ten bo firanongo xaƴa ta faño fiyanongo ten no comme xalatona no ñaam. No gen rek. O fadanga na Ibou waaga ref to yit ɗome adna xa felna leytan xa felna nangatal in mbogu ye fa faap de na fogaame yetene taxam ɓuy fe defaat cafa koyo. I a ne'tango ɓiy fede faak, kaga moom a soɓa, kaga mi soɓitun i, kaga moom jaay te ley. Ngol lang rek nanor tena waɗen no mbin kuma na mbino fo xa kefa fi sadax fene longa wala ƴufit me kiin jam jeg mbin. Waaw, kon Djily a ci'a nuun secret fa andoona yee a waagano garder, a jala ten xaalis mais ka yene in saax le no jam, a yene in wen aduna ne wo ref wo andu ref Italie, wo ref an Espagne, wo andu ref gila saax mo fodona. A kon Djily a ci'ida nuun secret fa andoona reke presque o kiin a waaga rabid ten xaalis fa mayu, te fi'in secret, manam a deɓanin njaboot ne no Bakakak TV, pour oxu andoona yee ko seetaan i jega jafe-jafe faaga. Waaw Djily, Bayre Ndiaye jega meen wala Bayre Ndiaye jege meen? Ka i njikwa tan mboño njariñ o tec a kaga nama demoor ka. Wala Ndiaye ka ret bo ka jega waxtu ka manquer. Iyo. Ɓaak na kina xiroot ɓaak. Ɓaak na o kiin a xiroot kin. I jalta bari a cika bo jamano koy mbinel ke buga ɓoof. Kan fi axina fo mbokin. Fina siwo mbokin, voilà, kon. Ko bugu jiko rek te jar. Nu nga'a keeke, a siwo leeke a ten ref a siwo le andoona yee manam walu Bayre Ndiaye ten a jala. Oxu andoona yee ko jikwa, wo andu ko bugo jariñ, wo andu jega marchandise, wo andu jegiro marchandise. Kon koy a cika marchandise a lamto koy carrément i, mais koy Djily moom a leye o xaaga ten ref o yaalum 100%. Yani jiko te jar rek. Waaw, jiku ta jar. Ke taxna. Kon ta leye secret ne, ah bon. Axa, jiko kay a cikax ke ta andu ñak refu ñaan nena cikax o ñaaƴa ma soom la to na cukal kilanga jango. Kaga ref ndigil, kaga a ref ndigil. Kon nak i mbaro tagtoor fo njaboot ne fo ɓasil ne fo client ke, xa lay ka client ke fo me genoona fo xa soxna xe fop, fo tamit oxu bugunga soɓit meke ɓaato cooxtatin numéro téléphone ko i mbadida no cippandaw ne. Mi na leya ye xot kim numéro no leŋ, ref kim intermédiaire ndeero Serigne fo oxe na waaɗa calel wala oxe na ñaan noxa. Wiin mayu ka mbiyana, a ngoyta, a ngoyel, a mbi'a chantage ndeer den fo xa mara xe. Mi fi'tum kaaga, mi kam gima xooxes 100%. Mbaye Sene Bakak TV, um leya nuun ne xum cooxta, kam leyange cooxti numéro téléphone of. Oxu soxla una, ga'anga numéro téléphone na maaga, a xot numéro téléphone naga, a xoyo marale te nanoor te ñaaƴ bono feet. Kaga bo tiyo. I kon Djily, waga xamo cooxtin numéro téléphone ne wo? Numéro nene 77. 77. 986. 986. 19 44. 19 44. 76. 76. 659. 659. 45 24. 45 24. 24 iyo. Waaw, ne yoftongo no tournal ne. Sagna no maagole. I o garanga koy ko rok ka no batan ne. O rokanga no batan ne, ñaƴanga o ndiko nduleñ ko mbedonge te cooxkang. O rok no mbedongaga koy, o rokanga no mbedonge rek no ɓay fo jan o dakin ka tout droit mu lamtoona sin Djily rek. Ɓisidel bo mbin. Waaw, o ɓisidel bo mbine o ten koy ana fi'a a walu xa pesaw nu ngara ndal ne bagage ke wey kene fop walu xa peetawo nu nga'a neke. Ɗeet rek kay. Ɗeet rek ta xool o ga'in joni joni a no Djily de xam te. O weddanga kalnange rek de bo ñaak ke mota xaye xoyam téléphone la fek ala ma ka jik weddanga no ɗeet kam nangeer te xaad kene todo nga refa ɗik wala tadik bo ñaak ke mota semaine o ge'e ngiran o ande waagim ɗeet. Kaga ref kon machallah. A Djily o texe xeene nuno weene moon entier oxu ando naye wo setana Bakakak TV.